Size bu videomda Sultan 5. Mehmet Reşat'ın hayatını anlatacağım. Sultan 5. Mehmet veya Mehmet Reşat doğum tarihi 2 Kasım 1844, ölüm tarihi 3 Temmuz 1918. Osmanlı İmparatorluğu'nun 35. padişahı ve 114. İslam halifesidir. Sultan Reşat olarak da bilinir. Saltanattan önceki yaşamı: Sultan II. Mahmud'un torunudur. 8 oğlu ve 24 kızı olan Sultan Abdülmecit'in yaş sırasına göre 3. oğluydu. Annesi Gülcemal Kadın Efendi'dir. Eski Çırağan Sarayı'nda doğdu. Annesi Gülcemal Kadın Efendi veremden öldüğü zaman Mehmet Reşat 7 yaşındaydı. Çocukluğu padişah olan babasının yanında geçti. Eğitimine fazla önem verilmedi. Babası ve amcası Sultan Abdülaziz saltanat yıllarında özgür ve rahat bir şehzadelik yaptı. 1872 başkadını olan Kamures ile izdivaç yapıp aile kuran Osmanlı şehzadeler arasına girdi. 1876-1909 ağabeyi 2. Abdülhamit'in döneminde veliahtlık yapmasına rağmen Dolmabahçe Sarayı'nın veliahtlık dairesinde kapalı hayat yaşamak zorunda kaldı. Veliaht olduğu için devamlı koltuğun altında duruyordu. Seyrek olarak Balmumcu çiftliğine gitmesine izin verilmekteydi. Ama başkalarıyla görüşmesi ve İstanbul'da gezinmesi yasaklanmıştı. Gözlerinin mavi olduğu Mehmet Reşat'ın kendine nazar değdireceğinden korkan ağabeyi 2. Abdülhamit onunla karşı karşıya görüşmekten kaçınmış olduğu belirtilmektedir. Günlerini haremde geçirir, Duri-En, Mihray Engiz adlı kadın efendiler ve Ziyaettin, Necmettin, Ömer İlmi adlı şehzadeleriyle ilgilenip eğlenirdi. Fars edebiyatına, Mevlevi konularına ve özellikle Mesnevi'ye yakın ilgisi vardı. Şiir ve diğer kitapları da okurdu. 1908'de 2. Meşruiyet'in ilanından sonra veliaht olarak protokole göre Devlet-ü Necebet-ü Valiaht'ın Saltanat Reşat'ı Efendi Hazretleri şeref adını kullanarak törenle iştirak etmeye başladı. Halk arasında güller yüzlü ve sıcak bakışlı ile sempati topladı. Onun bu makama teşebbüsünden hoşlanmayan ve oyuna geldiğini fark eden ağabeyi 2. Abdülhamid'in verdiği bir Yıldız Sarayı davetinde onun yakasından tutup bu işler senin başının altından çıkıyor dediği belgelenmiştir. Saltanatı başlangıç yılları: 31 Mart olayları ardından 1909'da 2. Abdülhamit Meclisi Milli tarafından tahttan indirildi ve 65 yaşında olan Veliaht Reşat Efendi İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin desteğiyle tahta çıkartıldı. Saltanat adı alarak asıl adı olan Reşat değil Mehmet adının kullanılması kararlaştırıldı. Bu isim değişikliği Ayan'dan Ferik Sami Paşa önerisiyle yapıldı ve gerçekleşen Sultan Mehmet'in İstanbul'a ordusuyla girişiyle Harekat Ordusu'nun İstanbul'a gelişi arasında bir bağlantı kurmak olduğu belirtilmektedir. Padişahlığı Meclis-i Milli kararıyla gelmesine rağmen Osmanlı Hanedanı'nın ekber evladı olması ile padişahlığı hakkı bulunmaktaydı. Cülüs töreni Beyazıt'ta bulunan Harabiye Nezaretinde binasında yapıldı. Bu tören için yeni padişah Dolmabahçe Sarayı'ndan Sirkeci'ye kadar İhsaniye İstimbotuna binip gitti. Bu deniz yolculuğu sırasında donanma gemilerinden yapılan şeref top atışları onu korkuttu. Sirkeci'de Beyazıt saltanat arabası ile çıkarken yolunda iki tarafından dizili İstanbullular tarafından coşkunlukla alçandı. Biat duasından sonra yaptığı konuşmada Hürriyet'in ilk padişahı benim ve bundan müftehirim demiş ve bundan sonra meşrutiyet padişahı olarak anılmaya başlamıştır. 5. Mehmet Osmanlı padişahları sırasında tahta çıkan en yaşlı padişahtır. 5 Mayıs 1909'da 2. Abdülhamit'in son sadrazamı olan Ahmet Tevfik Paşa'yı İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerinin zorlamaları ile istifa etti ve yeni hükümet Hüseyin İlmi Paşa sadrazamlığı altında kuruldu. 10 Mayıs 1909 günü 5. Mehmet için Eyüp'ten kılıç alayı yapıldı. Padişah Dolmabahçe'den Söğütlü hayatına bindi ve Boğaz ve Haliç üzerinden denizden Eyüp'e gitti. Eyüp türbesine Şeyhülislam Said Efendi ve Konya Mevlevi Dergahı Kostişini Abdülhalim Efendi tarafından Sultan Osman kılıcını kuşandı. Sonra saltanat arabasına binen 5. Mehmet Fatih Camii ve Fatih Türbesi'ni ziyaret etti. Sonra yine saltanat arabası ile Dolmabahçe Sarayı'na döndü. Özellikle Abdülhamid'in uzun saltanat yıllarında İstanbul'un sokaklarında padişahın görünmemesi dolayısıyla yeni padişahın şehir içinde araba seyahati ve herkesi güler bir yüz ile selamlaması yadırgamakla beraber İstanbul halkı arasında büyük heyecan yarattı. Padişah olarak iş icraatının başında ikamet sarayının ve cuma alaylarının değiştirilmesi oldu. Abdülhamid'in ikamet sarayı olan Yıldız Sarayı'ndan ayrıldı ve Dolmabahçe Sarayı'na yerleşti. Fakat Dolmabahçe Sarayı eski ve bakımsızdı. Saray çok ayrıntılı onarımdan geçirildi. Saraydaki bütün odalar bodrum katı dahil olmak üzere tamir edilip uygun bir hale getirildi
verildi ve elektrik ve kaloriferler tesisleri yapıldı. Fakat Sultan Mehmet Reşat gaz lambasını elektriğe ve soba ile ısınmaya kaloriferle tercih ettiği için kurulan yeni tesisatı kullanmadı. Haftalık Cuma alayı semtin değişik camilerinde yapılmaya başladı. Bu nedenle Abdülhamid'in döneminde kullanılmaması dolayısıyla istibdalı amire çürüyen gondollar ve saltanat arabaları onarıldı. Şehir yollarına alışık yeni atlar satın alındı. Seyis ve arabacılara yeni ısınmalı üniformalar hazırlandı. Kortej protokolü sorularında çare olarak bu olaylardan padişahın yanına en kıdemli asker Ahmet Muhtar Paşa oturulmaya başladı. Sultan II. Abdülhamid'in padişahlığı sırasında hapis hayatı yaşadığı için devlet işlerinde tecrübe edinememişti ve yaşı 65'e gelmişti. Zaten yumuşak huylu ve zayıf iradeliydi. Bu nedenle padişahlığı sırasında devlet yönetiminde daha çok İttihat ve Terakki Partisi'nin genç ve dinamik liderleri gelenleri Enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa elinde kaldı. Bu liderin yeni padişahı çok sevdikleri gösterileri yapılmaktaydı. Yasaya onun adına taşıyan Reşat altına sürüldü. Birçok İstanbul semtine, Anadolu kasabası ve köylerine Reşadiye adı verildi. 5. Mehmet ilk saltanat günlerinde Adısların ve özellikle 31 Mart olayı ile ilişkili ve İttihat ve Terakki Partisi'nin aleyhtarı siyasi suçlarının kentin meydanlarında asılmalarına onay vermeyeceğini, Mabeyn üyeleri ısrarla bildirilmesine rağmen sonunda iktidarda bulunan İttihat ve Terakki Fırkası idarecilerinin ısrarına karşı gelemeyip bunlar onay vermek zorunda kaldı. Şehir halkı meydanlarda kurulan dar ağaçlarında asılan suçluların cesetleri İstanbul'da olağan görüntüler haline geldi. Bu icat Mehmet Reşat Paşa'nın saltanat döneminde gayet çok sayıda kanun, kararname ve irade-i sanniye hiçbir itiraz şehri koymadan ve halkta farkına varmaksızın onay vermesinin baş örneklerinden biri oldu. 29 Aralık 1909'da devlet idaresine yüklenen ama İttihat ve Terakki Fıkrası'nın üyelerinden bu devlet işlerine devamlı karışmalarından hiç hoşlanmayan Sadrazam Hüseyin İlmi Paşa istifa etti. Yerine Roma sefiri olan İbrahim Hakkı Paşa göreve atandı ve 12 Ocak 1910'da yeni hükümeti kurdu. Bu hükümetin daha serbest olacağı beklenmekteydi ama çok geçmeden kabine, İttifak ve Terakki Fırkası liderleri, ordu ve harp nazırı olan Mahmut Şevket Paşa'nın etkisi altına girdi. 1910 bir sıra kayda değer olay ortaya çıktı. 19 Ocak 1910 günü o zaman Meclis-i Mebusan binası olan Çırağan Sarayı çatı katındaki kalorifer bacasında çıkan bir yangından sonra 5 saat içinde 4 duvar haline dönmüştü. Amcası Abdülaziz tarafından yaptırıldığı için 5. Mehmet'in sarayı sevmediği ve içinde oturmak istemediği ve bu nedenle bu yangına üzülmediğini bildirmişti. Aynı yıl 1910'da Arnavut isyanı çıktı ve bu ayaklanma 1 Ocak 1911'de üzerine gönderilen Harbiye Nazırı Memduh Şevket Paşa komutasının lider tarafından bastırıldı. 1908'de Girit parlamentosu üyelerinin başkanlığının tatilde olmasını ve Osmanlı 2. Meşruiyet kurulmasını fırsat bilerek Yunanistan'la birleşme oyunu vermelerinden sonra 1910'da Yunan Krallığı'na bağlılık yemini vermeleri, Osmanlı Devleti'ne ve 5. Mehmet'e bağlı olmaları gerekmesi sorununu yeniden devşirdi. Kozmopolit Efendi, sahibi ve Ahmet Samim Bey'in başyazarı olmak çıkarılan Sadai Millet Gazetesi'nin Patrikhane lehine çalıştığı söylentileri yayılması üzerine 9 Haziran 1910'da Ahmet Samim Bey bir suikastla hedef alarak Bahçekapı'da vurulup öldürüldü. Mayıs ve Haziran ayları boyunca devlet ekranı, meclis ve ayan üyeleri yabancı elçilerle etrafa tertip ve müzikli bir seri, örneğin Tokatlıyan Oteli, Beylerbeyi Sarayı, Dolmabahçe Sarayı'nda ziyafet ve şölenlere katıldı. Trablusgarp Savaşı. Siyasi birliğini sağlamakta diğer Avrupa ülkelerine göre geç kalan İtalya, sömürgecilik yarışına katılarak Kuzey Afrika'da Osmanlılara ait olan Trablusgarp'ı ele geçirmek istedi. Avrupalı devletler de desteğini alan İtalya, Osmanlı Devleti'ne bir ultimatum vererek Trablusgarp'ın kendisine bırakmasını istedi. İtalyanların bu isteği reddedilince Trablusgarp ve Bingazi işgal edildi. 1911 29 Eylül 1911'de Trablusgarp'ın İtalyanlarca işgali üzerine Sadrazam İbrahim Hakkı Paşa hükümeti istifa etti. Ortaya çıkan kabine krizinde Meclis-i İttihat ve Terakki Partisi'nin grubunun desteğiyle 8. kez Mehmet Said Paşa sadrazamlığa getirildi. Ama İbrahim Hakkı Paşa ve kabinesi üyelerinde Divan Ali'de yargılanmaları sorunu Meclis-i Mebusan'ı karıştırdı. İttihat ve Terakki Partisi'nin bu yargılamayı istememekteydi. Hükümet ile meclis arasında anlaşmazlık çıktı. Mehmet Said Paşa hükümeti 30 Aralık'ta istifa edip yeniden sadrazam tayin edilip hükümetini yeniledi. İttihat ve Terakki Partisi'nin bu anlaşmazlığı çözmesi yolunda olarak kanuni esasına göre
padişaha verdiği Meclis-i Mebusan'ı kapatması yetkisini kullanmayı 5. Mehmet zorladı ve Ocak 1912'de Meclis-i Mebusan kapandı ve İstanbul'da sıkı yönetim ilan edildi. Temmuz 1912'de İtalya Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak için Çanakkale'de Osmanlı istiklallerini denizden top attılar. Ayrıca Ege Denizi'ndeki 12 adaya asker çıkardılar. Mustafa Kemal ve Enver Bey Trablusgarp'ı geçerek Derne ve Tobruk'ta önemli bir direniş hatları oluşturmuşlardı. Balkan Savaşları'nın başlaması üzerine İtalyanlarla barış imzaladı ve Trablusgarp'a savaşa sona erdi. Yapılan Uşi Anlaşması'na göre Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya verildi. 12 ada Yunanistan'ı işgal etmesi için geri verilmek üzere İtalya'ya bırakıldı. Balkan Savaşları'nın başlaması üzerine İtalyanlar barış imzaladı ve Trablusgarp Savaşı sona erdi. Yapılan Uşi Anlaşması'na göre Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya verildi. 12 ada Yunanistan'ı işgal etmesi için de geri verilmek üzere İtalya'ya bırakıldı. 1912 Arnavutluk ayaklanması, Halaskıran zabıta ve 1912 hükümetin buhranı. 18 Ocak 1912'de kapatılan Meclis-i Mebusan için yapılan seçimler ve Nisan 1912'de seçilen mebuslar İttihat ve Terakki Partisi aleyhtarları tarafından tenkit edildi ve sopalı seçim olarak isimlendirildi. Partinin orduya kullanarak bazı bölgelerde halkın tepkisine karşı geldiği iddia edildi. Hükümet İtalya'nın Arnavutluk'ta gözlerini dikleyebildiği için Arnavutluk'ta yeni ordu birlikleri göndermiştir. Arnavutluk'ta ordu komutanı olan İsmail Fazıl Paşa komutasındaki birliklerden şikayet gelmeye başladı. Arnavutluk'ta Piriştaneli Hasan ve diğer bir iki adayı mebus çıkartılması için yapılan müdahalelerin 1912'de Arnavutluk ayaklanmasına sebep olduğu ifade edilmiştir. Bunu bahane bulan Muhalif Hürriyet ve İltifat Fırkası önemli üyesi Doktor Rıza Nur'un Arnavutluk'ta bir yeni ayaklanma çıkması için isyanın liderlerinden olan ve Sinop'ta sürgünde bulunan Yakovalı Rıza ile anlaşmış ve kışkırtıcılık yapmış olduğu belirtilmektedir. İsyancı Arnavutların lideri Piriştenli Hasan, Yalkovalı Rıza, Recep Kira ve İsa Bolateyni'di ve İstanbul ile irtibatı Rıza Nur sağlıyordu. Bu isyancılar yayınladıkları bir beyanname ile istediklerini yeni kabinenin düşürülmesi, Meclis-i Mebusan'ın tekrar fesi ve seçimlerin yenilenmesi askeri hizmetlerin mahalli hükümdarların Arnavutköy'e binmeleri veya Arnavutlardan tayin olarak ilan ettiler. Bu Arnavutluk hükümetinin otoritesini sarstı. 22 Haziran 1912'de isyan devam etmekteyken Yüzbaşı rütbeli Tayyar Bey ve Mümtaz Bey, Teğmen rütbeli Tahsin Bey, Celal Bey, Kasım Bey, Melek Fersari Bey, Nefis Bey ve Hamza Bey 1909'da 2. meşruiyetin ilanı sırasında Resneli Ricazi dağa çıkmasının benzeri olarak Manastır'da dağa çıktılar. Hükümet olayların yatıştırılması ve bastırılması için tedbirler almaya çalıştı. İttihat ve Terakki Partisi'nin genel katibi Eyüp Sabri Bey ve Ömer Naci Bey bu dağa çıkma olayı yerine gitti. Ama ekstradan Sebahattin Bey komutasında da bir askeri birlikle gönderildi. Harbiye Nazırı Mahmut Şevket Paşa'nın bu olayları askeri tedbirlerle bastırma isteği olmadığı dağa çıkan isyancılara anlatıp onları isyan yerine politik yollar kullanmalarına inandırdı. Arnavutluk isyan sırasında İstanbul'daki siyasi muhalefet ve ordu içinde Halaskıran zabitleri adı verilen bir grup arasında ilişkiler ortaya çıkmıştı. Bu muhalif ordu grubu Selanik'te Galip Paşa ve İtalya'ya karşı İzmir'de toplanan birlikler içinde bir tabur kumandanı olan Hüseyin Avni Bey'in öncülükleri altındaydı. Böylece Balkanlar ve özellikle Arnavutluk'ta İzmir yığılmış olan kıtaların subayları İttihat ve Terakki Partisi'nin aleyhinde siyasi baskılı giriştiler. Halaskıran zabitleri adına Bostancı'da bir toplantı yapıldı. Bu toplantıya Ferit Paşa, Sütü Paşa ve Zeki Paşa güya aracı olarak katıldı. Melamander Şeyhi Tellifçi Salih Efendi gibi Hürriyet ve İttihat Partisi elemanları da toplantıda bulundular. Bu toplantı Halaskıran grubu bir beyanname yayınladı. Bu beyannamede hükümetin istifası istenmekteydi ama ayrıca Meclis-i Mebusan Başkanı Halil Bey'in evine hükümetin düşmesini sağlaması için bir gizli tehdit mektubu gönderildi. Hükümette bulunan Harbiye Nazırı ve Bahriye Nazırı'nın istifaları üzerine 16 Temmuz 1912'de Mehmet Said Paşa sadrazamlıktan istifa etti. Yerine en kıdemli münşir ve çok sayıda bir asker olan Ahmet Muhtar Paşa Büyük Kabine adı verilen yeni bir hükümet oluşturdu. Bu kabine içinde eski sadrazamlardan Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa, Hüseyin İlmi Paşa, Alovyalı Mehmet Ferit Paşa bulunmakta ve Bahriye Nazırı olarak da sadrazamın oğlu olan Mahmut Muhtar Paşa bulunmaktaydı. Bu hükümet partiler ve siyasal görüşler üstülü bir politika uygulamayı hedeflemişti ama Balkan Savaşı çıkması dolayısıyla bu hedefine yetişemeden başarılı olamadı. Balkan Savaşları çıkması üzerine Ahmet Muhtar Paşa'nın önerisiyle 5 Ağustos 1912'de 4. Meclis-i Mebusan dağıtıldı. Sıkı yönetim ilan edildi. 29 Ekim 1912'de Ahmet Muhtar Paşa sadrazamlık görevini istifa etti. Yerine 4. kez Kıbrıslı Mehmet Kamil Paşa sadrazamlığa getirildi. Balkan Savaşları
1. Balkan Savaşı. Bağımsızlıklarını kazandıktan sonra Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan çıkarmak isteyen Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ, Trablusgarp Savaşı ile uğraşan Osmanlı Devleti'ne savaş açtılar. Rusya'nın saldırmama garantisine güvenen Osmanlı İmparatorluğu ordularını tersi etmişti. 1. Balkan Savaşı sırasında birçok cepheden birden savaşmak zorunda kalan Osmanlı Devleti ağır yenilgiler aldı. Bulgar Çatalca'ya kadar ilerlediler. Yunanlılar Selanik'i işgal ettiler. Bu olaylardan faydalanan Arnavutluk da bağımsızlığını ilan etti. 2. Balkan Savaşı. Osmanlı Devleti'nden aldıkları toprakları kendi aralarında paylaşamazlarken anlaşmazlık içerisine gittiler. Sırbistan, Yunanistan ve Romanya Bulgaristan'a karşı savaşa başladı. Osmanlı Devleti bu fırsatı yararlanarak Bulgaristan'a savaş ilan etti. Osmanlı ordusu tarihi şehir Edirne'yi kurtardıktan sonra Meriç'e kadar ilerledi ancak Avrupa devletlerinin müdahalesi ihtimaline karşı daha fazla ileri gitmedi. 2. Balkan Savaşı sonunda yapılan İstanbul Anlaşması ile Edirne ve Kırklareli Osmanlı Devleti'ne geri verildi. Kavala ve Dede Ağaç ise Yunanistan'da kaldı. İki devlet arasında Meriç Nehri sınır oldu. 1913'te siyasi gelişmeler. 23 Ocak 1913'te İttihat ve Terakki fıkrası ile gelen ismi olan Binbaşı Enver öncülüğündeki Yakup Cemil ve adamlarından bir İttihat ve Terakki Partisi'nin fedai grubu Baba Ali Bakanlar Kurulu toplantısı bastı. Bu baskın sırasında Harbiye Nazırı Nazım Paşa öldürüldü. Daha sonra Sadrazam Kamil Paşa makamına giden baskıncılar onun başına tabanca dayayarak istifaya zorladılar. Yerine İttihat ve Terakki Partisi'nin baş adamı olan Mahmut Şevket Paşa sadrazam oldu. Baba Ali baskını olarak anılan bu olaydan sonra muhalefet şiddetli polis baskısıyla etkisiz hale getirildi. Kamil Paşa hükümetinin Maliye ve Dahiliye Nazırları tutandı. En büyük muhalefet partisi olan Hürriyet ve İttifak Partisi'nin liderlerinin birçoğu yurt dışına kaçtılar. Muhalefet gazeteleri kapatıldı. Mart 1912'de Ahrar Partisi lideri olan Prens Sabahattin ve yakın bazı kişiler içinde yer alan bir hükümet darbesi girişimi de ortaya çıkarıldı. Bu olay üzerine Ahrar Partisi lideri Prens Sabahattin ve Doktor Mithat Beşer yurt dışına kaçtılar. 11 Haziran 1913'te Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'nın Beyazıt Meydanı'ndaki makam otomobilin içindeyken uğradığı silahlı suikast sonucunda ölmesi İttihat ve Terakki Partisi'nin muhalefetinin tamamen ezilmesine vesile oldu. Yurt dışında bulunan muhalefet liderlerinin çoğu gıyaben idama mahkum edildi. Basın ve siyaset dünyasında İttihat ve Terakki Partisi'nin aleyhtarları olarak anılan 322 kişi Sinop'a sürüldüler. 1. Dünya Savaşı. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nın Almanya'nın yanında katıldı. 5. Mehmet 14 Kasım 1914'te halife olarak İttihat devletleri karşısında cihat ilan etti. Osmanlı topraklarında çok sayıda Müslüman yaşıyor olmasına rağmen cihat bir etki yaratmadı. Hatta bazı Araplar 1916'da Arap ayıklanması ile Osmanlı'ya karşı İngiliz kuvvetlerine katıldı. Çanakkale Savaşı'nda önemli bir direniş gösteren Osmanlı Devleti tüm olumsuz şartlara rağmen düşman donanmasının boğazlardan geçmesine izin vermedi. Osmanlı birliklerinin kazandığı yerel başarılar sonuca etki etmedi. Ölümü. Mehmet Reşat'ın saltanatı 9 yıl sürdü. 3 Temmuz 1918'de çarşamba günü kalp yetmezliğinden 73 yaşında öldü. Sağlığında Mimar Kemalettin Bey, Eyüp Sultan'da sahile yakın bir konumda inşa ettirdiği Sultan Reşat Türbesi'nde metfundu. Tarih yazarı Salih Konyer, kitabında Sultan Reşat'ın ölüm nedeninin İspanyol nevzisi olduğunu belirtmiştir. Sultan 5. Mehmet'in ailesi. Eşleri: 1. Kamuruz Başkadın Efendi, 2. Duaeden 2. Kadın Efendi, 3. Mihrengiz 2. Kadın Efendi, 4. Naz Perver 3. Kadın Efendi, 5. İlk Filip 4. Kadın Efendi. Erkek çocukları: 1. Şehzade Mehmet Ziyaettin Efendi, 2. Şehzade Mehmet Necmettin Efendi 1876-1914, 3. Şehzade Ömer Hilmi Efendi. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamını takip etmek için abone olmayı unutmayın.